see näitus räägib ühest iidsest küsimusest, milleks on kunstnik ja tema töö. Et üks tuttav, kui ta kuulis, mis mu näitse pealkiri on, siis ta ütles, et, et väga hea, et viimasel ajal on see teema just jälle nagu aktuaalseks tõusnud. Ja siis ma mõtlesin, et tegelikult see on väga vana teema, et see ei ole nagu praegu tõstatunud. Sest mulle tundub, et see teema kunstniku töötasu ja kogu see temaatika, et see käib nagu selliste nagu lainetena. Ja selle teema tõstatamine nagu nõuab siukest nagu aktivistliku positsiooni. Ja aktiviste Eestis teatavasti väga palju ei ole. Ja lihtsalt need, kes on, siis mõnda aega nad jaksavad selle teemat kanda. Ja siis see nagu, ma ei ütle, et kaob, aga siis ta jääb kuskile sinna. Ja võib-olla nagu 60 hertsi peale niimoodi nagu surisema, kuni tuleb nagu uue nagu lainena. Ja ma arvan, et 1% kunstnikest on väga hea elada. Ma pakun. Aga enamus kunstnikel mulle tundub on üpris nagu keeruline. Sest kui mõtelda näiteks, et puudub haigekassa ja sotsiaalsed garantiid ja kunstnike töötasude teema on ka ikkagi, see on natuke parem kui mõni aeg tagasi, ma olen nõus sellega. Ja see, et pandeemia ajal kunstnike liit ja kultuuriministeerium nad leidsid selle lisarahastuse ja see on muidugi muutus, ma olen nõus. Aga minu tutvusringkonnas on näiteks ka sellised keisse või võimalik, et neid on rohkem. Et lihtsalt on kaks võimalust, et kas sa võtad selle kutse vastu ja oled nõus väga-väga väikese raha eest, sest sa tahad näitust teha. Või sa lihtsalt lükkad nagu kogu aeg asju tagasi, sest lihtsalt see summa on nii väike, et see on nagu alavääristav. Et, ja ma arvan, et väga paljud laveerivad seal kuskil vahel, sest vahel see summa, mis sulle pakutakse, see on väike, aga sa ei saa öelda, et sa teed tasuta tööd. Samas võib ütelda, et see summa on nii väike, et see ongi praktiliselt nagu tasuta töö tegemine. Osad teosed tsiteerivad mingit teisi kunstnikke, või viitavad nendele, siis on teoseid, mis on konkreetselt seotud minu isikuga, paar tekstiteost. Aga ma ütleks, kõik teosed on rohkem ja vähem seotud nagu naiste tehtava tööga. Et siin on näiteks palgalõhe teemalised tööd, siis on üks helitöö, ja nad kõik otsapidi on seotud siis nagu naise poolt tehtud tööga, siis nagu kommenteerivad seda võib-olla mingi teise nurgal. Kui ma seda näitust ette valmistasin juba enne pandeemiat, aga eriti pandeemia ajal, siis ma mõtlesin sellele pealkirjale kunstnike tema töö. Ja mõtlesin nii, et aga, et miks see kunstnik on nii oluline, et miks ma ei räägi näiteks meditsiinitöötaja tema töö, hooldustöötaja tema töö, et need on kõik seotud nagu naiste tehtud töödega ja enamasti need palgad on väga väikesed. Et kuidas on nii, et see kunstnik on nagu tähtsam ja siis mõtlesin, et tegelikult ei ole nii, et kunstnik ei ole kõige tähtsam. Aga et lihtsalt see on see positsioon, kus ma ise hetkel olen ja mida ma teen. Ja leidsin enda jaoks sellise vastuse oma küsimusele.